Masini rohama dihamu dohot dame sian debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Urian itu hata ni debata dihita, nagabetur puk jamita di partangyangata, ima barita nauli nasinurat ni si Mateus, bidu 10 ayat 40 tolhas tu ayat 42 hujauma dihita. Namanjakko kamu audo jinakonna jalan namanjakonau namarsuruau do jinakonna disi namanjakon panurirang ala targuar panurirang dapotan upani panurirang namanjakon partigor ala targuar partigor dapotan upani partigor napainupon aikta bersatahu tu sahalak sian akan namet meton ala targuar siseaku ibana situtudo nahudokot tuhamu dang namago upana ido yanggo saat ni turpuki hamo kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus jot do masa dihita amang inang molo diurupi dongat tahita apala topet hian rikot pangurupion roi bana mangurupi ita pitor tadok do upamu besar di sorga molo dipatu pahalak akan adinggan dihita las tadok mamuse upamu besar di sorga hiraneang dohatai manang padohani sasitongna dipikirata manang dipamangata ubain na jojot ita mandok upamu besar di sorga. Olo do gabero suku-sukun dihalak, apakah orang yang mengikut Kristus itu lantas upanya itu kita nantikan nanti di sorga? Manang na adong do na ikon jaloon ni halak hati hadi portibiot do pibana songon patuduhon hibul ni ibana lau mangiton Kristus oma gabe si pahu sorusoron amanginang di parnguluota di bagasan obas bornginon sugari film Roma akada dana di dok matu makna oma nang di ngotolo pertanyaan sonari ado jujuk na molo dong film apala favorit dihita na subui ta tinggal kon pitor di do oma na do tanggung ini apala seru-seru na bering majo nga selingkuh be amatai torin na do kan karena ada keseruan dari cerita itu sehingga kita menantikannya. Inna rohaku molo tajahanakin Matius bidu 10 ayat 41 42 ima udut ni jamita minggu na di minggu na salpu dina dipuka sian ayat 32 1 30 sia mungkin masih segar dalam ingatan kita. Nah didokna isarana hata ay ganupna maka tidak konau di joloni jolma ido hati tidak konokku di joloni damang na di banua gijangi manang adong hata unang madiri rohamuna nama buan dami au ubay narotu tanoon dada naroau mabuat dami tungpodang do tarira ima hatana jadi molo tajaha turpukon ini adalah akhir dari perikop bidu 10 mamukas yan ayat sada 1 ayat 42 boy no taparahon songon judul ni turpuki didok disi di paborat Tuhan Yesus siseanna bohado hamu paborhato na kaya na komuna ditiki na lo marsikola manang ditiki na lo mangarato itap niaha dodohono muna ingat ya nak nanti kalau udah gajian gaperta enak kan gaji pertama unang lupa dah ikon si panommu doro nomor rekening nyoma unang pola di boto bapa atarira songoni manjujut nanti alayolo do patuduhon ibana songon keluarga Kristen dia akan membekali dengan firman Tuhan yang mungkin tidak langsung Alkitab dibawa alay diingot ingot dah monopor hato tu pangaratoan ingot martuhan
dapat ton gerejam torina do, yang pasti ada pembekalan. Di samping dari situ daku boto ati nados do natapatupa alahami dangan dong lupi anak nami boha among niba mabayan tuiba molo ola ni tap ni dijama si manjujung niba borha tiba manang tu dia pitor lebok do pakilalaan ay say saha ma songon na nirim ni natoras niba tu diri niba dan itahe amang inang idon na pikiran niba dah hira na lebok pakilalan niba asing do na dihaol alay molo dibahin tangan na tu si manjujung niba tarida adong do pakilalan niba say saha ma pasu-pasu ni Tuhan tu diri niba lebok pakilalaan songonima amanginang di paborat Tuhan Yesus akasisianna. Mungkin pemikiran kita tidak sama bagaimana orang tua memberangkatkan anak dengan Tuhan Yesus yang mau memberangkatkan akasisianna ditikin alau mamariton berita nauli ai do songon biru-biru na ditongos tutonga-tonga ni akababiat ninna. Bagaimana mungkin kita mau mengantarkan anak kita kepada tempat yang kita tahu itu tempat yang berbahaya? Mana mungkin kita benar-benar tulus untuk memberangkatkan anak kita padahal benar-benar tempat itu banyak orang jahat. Alai Tuhan Yesus dibohali doa kasisianna. Laos dangholan pabohalion taringot tu akan naneng masa. Tapi Yesus memberikan satu penyertaan jaminan bagi murid-muridnya. Imatur pukon amanginang. Dia memberikan jaminan penyertaan. Molo sahat peho tu sana non pasti do ikonadong ado pamu ragam ni hamaolon. Tidak mungkin kita datang ke satu tempat apalagi tempat itu belum pernah kita jumpai tapi kita dengan ringannya melangkahkan kaki. Pasti harus ada ketakutan untuk mengontrol emosi kita dan mengontrol apa yang harus kita lakukan. Di tiki marsaur dot akan asutina dadope. Dang di dahamu au tiki baru-baru rotuson sip-sip doa kan. Ido kan? Tari rasongoni mak. Naruh aku sarupa deh. Amang nebaho, amang harahap, sarupa deh. Sahali deh songoni hame. Padua haliun ngatu utadaho, ngapitor diri diri badatok kan. Itada lau boha asani haholongan nani hobasan. Ido nian. Taida mahobar tutur pokona manginang. Di ayat 40 sada di dok masongonon. Namanjakon panurirang ala targuar panurirang. Dapotan upani panurirang. Namanjakon partigor ala targuar partigor. Dapotan upani partigor. Jadi adong dua subjek di son ima panurirang dohot partigor. Adong do sada kepastian di halak Israel manang halak Yahudi ketika satu orang menyuruh utusannya untuk memberitakan entah apapun itu. Kalau orang yang mau menerima apa yang harus diperintahkan tidak mau menerima dari utusan, maka itu sama saja menolak orang yang mengutusnya. Jadi dong tuh luate boy mai songon kobaran debata namar suru anak na Kristus Yesus rotu portibion. Kemudian dilanjutkan lagi tongkat estafet songon mitra mahita Yesus Kristus tuhita. Alai lebih spesifik muse dung disuruh Yesus itu aka jolma manusia secara konkret imana tu akasisean sisianom magabi parbarita nauli molo tado pun tu situasi tanuaingon gereja memiliki pelayan gereja adong do padita dot aka pangula nego tiki na asing adong do aka situa dot amang calon situa ala hobar di uriat tahun wala padita do pangula nego tiki alai dus dusudei boha do pancakonota taringo tu parbarita nauli alai molo dihatai taringo tu partigor ini bukan melulu hanya untuk orang-orang pelayan tahbisan halak partigor ima halak na maka jongjokon hatigoran orang yang benar-benar hidup di dalam keadilan dan kasih karunia Tuhan isimai hita saluhutna. Jadi di paborha dohita bohado bukti bahwa seseorang itu makanguluhon hati goran dot asini rohani di mata manang holongna. Hamaka dongan hina holongan dia ma aka abat-abat
nabui idauta diturpukon. Karena Yesus itu sudah tahu. Dang namura laho mangulahon ulaonon. Boydo anon di suku kamu amanginang bohado amang calon situa jongjong parjulu sahali dison. Malubuk do tarok tok nama nangaliam mohok do. Pasti itu masih berdiri di sini. Belum lagi kalau benar-benar terjun ke wek, apa yang harus dihadapi. Belum lagi menerima kata-kata orang yang tidak menerima apa yang diberitakan. Iko nado padui, iko boydo marlabas ni roha iba, lau manangihon. Jadi ido na ikon diparbohali, Yesus dia kasih siana nang dihita saluhutna. Bagaimana ketika kita berangkat? Songon hamiom maju, songon panurirang, ala targoar panurirang. Isarana manginang bide du au borhat. Bohado panjak konon ni isarana roa tu jauh ni amang situasi nurat. Rodo nasida tahe. Rodo ate. Alamar kurwi 10 ate. Ay dangat memang alani hasit tua do romat tong tu sobda. Apalagi meruas. Dangi jadi molo roa tu jauh ni amang situasi nurat. Macelek tabudut tong pajak konon na. Tapi kalau kita pertanyakan kembali, apakah hanya karena sinurak nai atau memang karena manjakon parbarita nauli? Oh may bana. Jadi marasing doi. Jadi boy dosa sahalak karena KKN. Jadi beda perlakuannya kepada orang lain. Ido ubay na dido diturbukon na manjakon panurirang ala targuar panurirang. Marilah sambut dan terima parbarita nauli rotu bagasmu lau manangyakon ay topet di huriat tahun dang apala di patupa pertanyaan di jabu-jabu alai pertanyaan taringo tu parsautao do parmargaon nga masa tahe nga masa sada dua nga masa be aya dong doi olo si pata binege ditiki masuk tu pungupunguan di jabu muna mate pertanyaan ay sila sabungan nang buyau apala songono nulauku ikon mula kau tu siatar tarin na kan Roma dongan nyon na minta tolongon dang boyaw hape dang boy ibana olan alani mamikiri songon si Marta ado si Paradion na bukan karena dia memikirkan hal lain ati nadong keluarga namarsai na ikon majaga namarsai tibana sering sekali kita terbentur dengan hal yang bukan prioritas. Holan alani di panjak konon. Hape naneng roi par berita nauli do. Nalaho mamaritaon berita nauli do ibana di si. Nalaho martangiang do ganup na torop di si. Alai ikon majua ditiki panjak konon tu par berita nauli. Alai dohonon ma amang inang semua orang yang mau memberitakan kabar baik baik itu melalui perkataan ataupun tindakannya yang nyata padokma dapotan upani partigor manang upani panurirang do ganup halak na manjakon parbarita nauli naro tu bagas nasida. Amin. Amin. Karena kita mendapatkan doa di situ. Eka disukudo kan amatangi yang sen perjabu enna dang jumolo sen amatangi yang sen naro dang inna tong perjulu di suku do perjulu perjabu Roma matai homa mandokon tu inatai didokokan ala parila amatai roinatai nakin nga makata hita hodo na mandokon mabetang yang torina ino juju no molo masa di gereja manang di masa pertanyaan sen gereja manang masa pertanyaan diaka parsahutaon dot parmarkaon alesa dok tadok ma upah yang kita dapatkan tidak hanya sebatas demikian amanginang. Ala ingok mak, molo dido upah hirahata martua doi berbahagia orang yang menyambut parbarita nauli. Kebalikannya apa? Celakalah, marjea. Alai dang apala dohonon na diturpukon. Holani dang nagabe marisuang aka parbarita naro nalau mamaritaon barita nauli. Dakea mula belging pasu-pasu ikon sahat do tu akana Roma maritahon berita nauli di jakon manang naso di jakon na pasti ikon pasahaton mudai berita nauli ido nanido jami tahu kamu ma ditiki une manang na so une
laos diodol homuse di ayat 42. Napai nupon aek taber satau tu sahalak sian akanamet meton ala targuar siseaku ibana situtudo na udokot tuhamu dang namago upana ninna. Do aek taber amanginang. Adong nama boto molo di hata Indonesia atau Alkitab air sejuk molo satahu tabama secangkir bani umak. Jadi memberikan minuman air sejuk air si tiu-tiu enak kan dang na ikon leanon sere perak do suratano tu parbarita nauli asa sonang so ribu-ribuan nguluna daw panjak kono nido tang do surat nasing dah mulai nak kena ka arta deh unang sa tu surat utang dilean tu barbarita nauli na pasti do honot tama situtudo na hudokot tuhamu dang mago upana. Jadi marilah hidup dalam pelayanan yang bersolidaritas. Unang holan hata mandok isarana asiroha ate jadi bereng na pogus isarana kan. Holan mandok asiroha na muraan. Alay law mangurupi hirana bakol rohana. Di manakah letak makangoluhon holong ni debata? Tidak ada terlihat. Alay ikon sa urdot do pakatayota na binigi marhite hata ni debata dohot pangulon niba siganupari asa boy dohonon dang namago upani siton Kristus na mamaritahon berita nauli tapatu pamaka ulon na dinggan di jalo manang naso di jalo itu urusan belakang yang pastinya itu karena benar-benar murni dari hati. Jadi mono didokot di son aik taber satahu ini sebenarnya dalam nilai yang kecil tapi besar manfaatnya. Molo isarana Roma tamue tu bagas tabe taleam mateh manis alai dangguk torama di pikirata. Mungkin dia memberikan tidak ikhlas karena hidup peterro di pikirata. Mungkin dia lagi tidak enak hati. Dia tidak benar-benar tulus memberikannya. Alai molo diduk napainupon aik taber satau tu sahalak sian akan namet meton isi manamet met dison karena banyak sekali yang sepele dengan parbarita nauli neang pakilalaan na alai dang namandokon gabe parbarita nauli sikop sude ulon na te manginang. Jadi kita juga harus perlu mengevaluasi diri kita. Kadang keberadaan kita yang baik yang kita lakukan juga belum tentu diterima orang lain. Apalagi yang tidak baik yang kita lakukan. Nang peditulak kita dia kahumaliang, ikoboydo misalnya kita memaksakan diri untuk betul-betul harus bisa dan harus berani melakukan yang baik walaupun kita tidak diterima keberadaan kita. Ai naniula pinadinggan mauldo di jalo halak lama muse aka na sodinggan niula tentu paling tidak diterima oleh orang lain. Atong di ayat 40 dina parjolo sahali na kinta jaha namanjako kamu audo jinakonna jalan namanjakonau namarsuruau do jinakonna di sininna. Jadi setiap parbarita nauli nama buan hatani debata taingok mana marsurui dang na songonau mangulahon ulau kusonari dang na holan parsuruan ya mang paditane baho daong alay parsuruan ni debatado ido na hula songoni nang hita ditikina dewan koinonia mangulaon-ulaon na dewan diakonia mangulaon-ulaon na dewan marturia mangulaon-ulaon na ditiki par musik mangulaon-ulaon na marhite parsuruan ni marturia songoni nang akaseksi sosial na borhat law mamaritahon berita nauli manang na mangangpuli ditiki manang yakon na marsait ganu parirabu tuari marsogo ti sarana na sinuru ni dewan diakonia taingok ma na sinuru ni debatadoi. Jadi unang neyang law mangulahon manang ahape itu masih konteks gereja. Jadi molo diutus sita laho mangula di porla anggur ni debata ya kita lakukanlah itu karena memang kita memang mencintai kabar baik,
dan kita juga mencintai perberita nauli. Evaluasi diri kita supaya kita juga lebih hangat diterima oleh orang lain. Dungi muse molo didok laho manjakon berita nauli, jakon mai unang bereng, oh paditaririn mair lina bursinurat, unang itap ni molo sogoro hamu mamerengau, manang ape na hujami tahun di joloon, pasti kita tidak akan bisa menerima dengan hati yang betul-betul terbuka. Alai molo diberi kamu do par berita nauli do na jongjong di son, aupe iko jumolo do sahat tuau hatai asa sahat matuhamu, tajakon ma berita nauli, molo tungpe si pata maol hitam manjakon berita nauli, ditiki gudang akka abat-abat, manang na gudang akka pergumulan di nguluta, berdoalah supaya Tuhan memberikan kekuatan di dalam hidupmu. Amin martanya kita. Jahoba di bata amanami na marhabangsa di manua gijang. Muliate di pasat rohanami Tuhan mariti anakmu Kristus Yesus si palua kami. Rap kami Tuhan mamujiho duhot manangihon barita nauli. Pasu-pasu maha tanong tolhas di tonga-tonga nami. Asa miyam may di roha pikiran nami. Boy kami songon halak partigor na makanguluhon hatigoran. Las boy musehami Tuhan mangulaon akan adinggan dia kahumaliang nami. Iko di bagasan rohana yas do kami patupahon. Asa gabi habauran pasu-pasu kami las rohani halak na manjakon akahadingganon na naong pinatupanami mardongan hatam nabadiai. Pasu-pasu kami salut na namangula-ulon nami si ganupari Tuhan nang lehon di kami hai pason nang gajang ni umur. Pinuji pinasangap magwarmu mga saon anakmu Kristus Yesus, siya sa dosa pangulusyon nami Tuhan asima roham. Amin.